Shubor nakaslem jong udongsan hima. Hatu Home Minister unun number le gumni ek cabinet minister jong ka Maharashtra ek cabinet minister jong ka Uttar Pradesh nun number le amtu bani krani cabinet minister jong ekran dayang suai tang ka kot chandor mino sbar cabinet minister level te kamne cancel ka kare consultation ya ka state ke jungi te ngimene mariarum hadim bing song thu ba kamdan ka jing ekran ka biang nimhun ya ka jing kudu bani asni nimi sbar ka jing mamhun bad ba deng ta daw na kalyang jong ka government na kalyang jong chief minister deputy chief minister bagi cabinet minister ki badan mene kyong ini ba ngine kundu biang bu chief minister manta kasni manta janmir kemi kundu manta kenang bang nginyo clarification ba khamsai no chief minister kai bi ekran pat bu chief minister namar ngi ngimi mene nginong pi ngimun ngin intensify ke jinga ki kampat kun ngin happen intensify te ka nangni di masuk tu cabinet minister jong iba kumnu ni sale ha kita ki beri utana ka bor utana padali naraki cabinet minister ki jongi ki rada ka level jong union kamtam chief minister donang tu mio tamani karan ru yang chuyen tang ban song mio ban song chuyen pa sandur mino telo som khulung am along sili sandur tengi mena ngimi da kabam sultanan ngilamut ba ngin perkhat da kumui mena dai tong yong nginempat le bam joklo jini kam tadi na kalyang government ru request ni yong ngine kudu chief minister ngine plan komnu banne rang nismat bandang ta de but tip susu chief minister vikran yu badu badu home minister dan le mentang ye kundu chief minister mentang ni kalau mau chief minister buang ba home minister unsai kundu kerpang yangi ki sengbalang but ya ka cabinet minister ka cabinet ngin po megalaya latest by February first week ada second week of February ni kundu apa dali bangini keren ban ngin ngelakan sai chief minister menta badu deputy chief minister ngelakan sai bala ngilaj po dali ru nginem ekran ya koi par isu ngilaj ban ekran ya ILP laraka ajing ekran kamdai ya ILP nginem le kata kari karai ku pi menne kadan kajing aidau jong uba kadan ki meeting ki bakarki sipo asam na banbe sipo asam nomor ba kemo ite bu prime minister la po asam to ha first kajing kundu pementa to ngidang la hi ban ban pek yang sejisi na kajing kundu ba sejisi tengi ngin ambi kata kajing kundu ka bangini kundu yang sejisi kalau kamlong sa kata kajing kundu ba sejisi ini sesempat gi kilat ginti bat ngesngo ba ka government nang niskmat kadai ban kumangila juang man kimitil cabinet minister bu chief minister kiri ban lech podali ban peniang ka khli emli ban pendam pi ladang isha pendam wana state jongi ru le untu mio apani kendu atu kamdai kajing ka insol igi ya ka jala ka jongi bakat ki cabinet ila lain ban ra ik merendam ban net bak reception you home minister retang ban shong mio apani karan ada consultation ngata kamne ngakali persya igi cabinet minister tan tu ngong atu unun nem lani home minister umle kumni ya ka UP Uttar Pradesh cabinet minister nun nam le tu pin nun nam ban le eka Maharashtra cabinet minister nenu tang ini na hi te ha pakilet nang ni sekaman pene ala rendang pene ala terpeng namar badang ni penjam minum posisi